Molweni ndinamkela kweza sithivini ngesiXhosa. Kwanjengaye ke guys kudliwa i-breakfast. uNomfundo phofu nguye ke caba uphekile, uyatsho ke uba udisayide uba makenze ke itafile yam, wayibetha yamnyama yanjeya. Esithi ke indlela abulela ngayo, indlela abamamkele ngayo ke. So uye wahlala phantsi ke guys unjengaye ehlangene noPhetheni ke kwezaa zitulo zabo opposite omnye. Abe uNomfundo ke eme ngenyawo ke ebuza kuPhetheni uba amphakele ntoni na, isiriyeli na. Hayi ke noPhetheni avume kathi ewe isiriyeli nefruits. Yho, anqande ke guys unjengaye ebuza uba wenza ntoni, utsho kuNomfundo. Xa ke kuNomfundo uba inoba ikhona into ayenzileyo na erongo, unjengaye bemjamele ke guys. Atshintshe kunjengaye senaphinda athi ave kodwa ulungile shem, nentliziyo entle nobubele. Athi kaloku wena sowuzoba ngunkosikazi woDlamini ngoku, sikwenze ngathi useyihelpa apha ekhaya, yeka abantu mabaziphakele ngohlobo abafuna uphaka ngalo. Wahlala phantsi ke guys ke uNomfundo eyide ke emomothekayo ke, wahlala nje futhi kufutshane nonjengayo. uPhetheni abona uba yeyi mandiqale enye itopiki uba abuze kunjengayo uba ukhe wathetha noKwenzo na. Unjengaye abuze uba ndithini kuKwenzo. Athi omnye hayi xa senditsho intoba isingcwabo sigqithile ngoku, akho nto ndikhe ndayithetha ne-after yonke into. Athi unjengaye ungayingeni ke leyo wena, ayikufuni. Umphoxa ke guys kugcwele abasebenzi abapha cakwabo abahla benyuka beququzela bebeka izinto. Wabesitsho nje unjengaye thetha kabi, atshintshe futhi imudi from ukuba ibe mbi ngakuPhetheni, aqale ke ngoku ajonge ukutya, ancome ithosti kaNomfundo, ancume ke eyiloo nto. Besithi uNomfundo hayi ndiyenze ngale ndlela uyithanda ngayo siba likhulu. uPhetheni abajonge guys ajike, waphinde abuze unjengaye uba uVusi yena ukhe wathetha naye. Uthe engekaphenduli ke guys unjengaye uNomfundo wabesithi yidla siba likhulu kuzophola ukutya. Axakeke ke ngoku unjengaye uba makamamele omphi ayeke omphi. Athi uPhetheni ke hayi andazi ke uba ifruthi iphola kanjani kodwa ke it's fine. Omnye ngapha umile akaphenduli into ezininzi, ubhizi nendoda yakhe uba yidla siba likhulu. Unjengaye uncame wacela ijusi ke kooneli because uyabona into yoba if ndiqhubeka ndithetha nabafazi kuzoxatyanwa apha. So ukwenza ke guys uzincokola noSibongile ke, ethetha ngento yoba ke uSibongile uthi ubhizi nomnganakhe babhakela ke abantwana abazihluphekelayo ke izikonzo bazobapha etawuni. So abemncoma ke wethu ukwenza into yoba ungumntu onobuntu. Besembuza ke uSibongile uba hayibo ingathi awukho rayithi nje wena kwenzekani. Athi omnye yonke into wethu xa ndivala amehlo vele ndibone laa bhokisi katata, yayibona nje. Esithi enye into endihluphayo kukubona utata omncinci, utata omncinci nangutata omdala ke uStanley kodwa ke ngomnye wee-brothers kanjengaye, indlela ebenxibe ngayo uthi uyambona nje uba lo mntu uyazihluphekela. Uthi ingaske ndikhulule, bendineentloni ngathi ngamkhulela kwa ezi zam mpahla ndizinxibileyo ndimnike anxibe. uSibongile wabe emthulisa ngelithi ke hayi wethu aba bantu bona bayiboni le nto iyinto embi because impilo yabo leya bona. Kodwa ke uthe kwenza imphatha kakubi into yokwazi into yoba uyise uvele wakhetha ukulahla igazi lakhe. uSibongile umcebise ngelithi ke unjengaye xa sele eredi uza kukubalisela into yoba kwenzeka ntoni kwifemeli yakhe ngoba unoba unaso isizathu. Wathi nje mlindi. Ukwenza uthe ufuna ukuba sendela noba yimali ke guys bathenge igrosari nezinye ke izinto. uSibongile uthe kodwa ke watsho mos uPhakama nesitsho into yoba badinga ntoni aba bantu wena uyazi. So baye bavumelana kanjalo ke noba ke uzobenzela le nto yokubathumelela imali ke. So ukwenza ke guys bonakele ke ngoku eseofisini kowabo apho njengaye ethi xa ingena wangena sisithi ulapha. Wabesithi omnye wabuza uba iThixo uye wasifumana na, wavuma ke ukwenza ebulela esithi kukho into orhalela bayithethe kodwa ke uthe ke ufuna bathethe ngalaa ndlu esemakhaya. Wathi ayikho kwisimo sokuba ngaba kuhlala abantu noko phaa. Unjengaye uye wambuza uba ke mna ndingena phi kuloo nto. Ukwenza uthe kaloku ngumhlaba wethu mos lowana sonke. So bekungakuhle into yoba nabo abantu bakwazi ukufumana isheya yabo. Unjengaye uthe soze enze loo nto yena. Ukwenza uye wathi kodwa ke tata wena wawuthe kaloku ifemeli iza kuqala and ke ngoku into endiyibonayo utata uStanley nefemeli yakhe bayahlupheka, anokwazi mna ubabukela benjeyana. Ithini kanti into thina sibe kumnandi ngapha sisitya izambane likapondo. Unjengaye uthe uba uyafuna siqhubeke sivane Kwenzo ungaliphathi elo gama apha kum. Ukwenza uthe sathi kodwa tata. Unjengaye wavele wamkhalisa esithi yithi siba likhulu. Ngokuphoxeka ke uKwenzo uye wathi okay. So iqhawukile ke guys, ibhobhile between uKwenzo nonjengayo, but asazi ke noba uKwenzo nguye ozokwazi into yoba ayilungise into yefemeli yakwaDlamini nonjengayo.
Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye.